Amigos, a ver, yo no sé qué necesidad hay de copiarse los diseños. Aquí tenemos una Ford Bronco muy bonita y del otro lado la nueva Honda Passport. Díganme si no se parecen, por favor. Es el mismo diseño, véanla bien. Es el mismo diseño. ¿Por qué hacen eso? Échenle más ganas, sean más creativos. Vean la parte trasera y vean la parte trasera. El diseño de las calaveras muy similar. ¿Qué onda? ¿Qué onda?